nang gu herei ze chunage ’nggi zu lau. Anui haimena anui ringting ge pe gu pe gu herei ’nggi ze bam lei. Mi hangkesame ne ngau makbe ge pelungme ne ka'nggibe, mâ hingbe mei, pe runne pechu ning ka'ncheibe mei, makchai miramme dage patbe ngau lu ze, pe dage du pat kai ra hing ze, tatpat kai makbe zai tew gai mak mei, makchai hangsame ne haimena ne ngau chikabe kelaksiabe mei, zai miramme ne mi du mâ hang chak kai makbe mei, makchai miramme tewbe tewchang lakbe mei, mâ keda dabe anui ne rangpat kamchi lakbe anui ringting ge anui ’nggi ze bam lei. Chize mina kekime ne ngam lu ze bam ra ning mak ze, peiheu bam lau, heu mei, makchai pe runne bam bam ne I di gu lei mei, I bi di gu lei be ning gai lu ze bamme du mina keki ze bam lei. Kane anui ne chize tewkeli ra ning mak ze, milung cheibe lui ze lung bam di zai ane, anai name zai anai chai ge lung lei daime du, anai siak ge pelung kechei ze lungchu dai gu lei. Pelam ane anai lunglia gai mak, zai tewlia gai mak daze, pe runne chize ’nggi ze bam ra hangge pa hing gu lei. Anui mâchi mak dazeu ze, anui name zu lei ze, lesiki du lang gai mak, zai lang gai leu du, pechuk perit kethei ai chi mak, zene pechuk perit ranglia gai mak. Zai anui kelaksia dazeu ze, anui name zu lei ze, kecharangkângpui dagume peu ra mei, zai ne kecharangkângpui peu chi ra du, anui lang gai mak, zai ne kethei mak dizai ane, anai kina mâ ne makchai, anui zat mâ ne mâdau zu lungtuapat lak gu de lei. Nemai anui lungbe kedeiperei aize, dichu kelo kesang ze bambe, zai miramme zei du zei nang lak ze ’nchuakpak nang bambe rehei ge, anui lung lu ze, anai ne tew rabe deu du tew gai mak ze, anai name du anai siak ge lung ra kaidiak kai mei. Hereu gai hing, zai mâ putritbe pung gai hing ze, anai name zu pung ra zai hereu ra kaidiak kai mei. Acheu dizai ane, anai ze anai gu herei ngam lu makbe ziemmena hangkat de lei. Kedeiperei ge kaningchingme, mâ ningchime, mâ rauchime ne raupat kaibe, ’ntha kaibe anui mâ mi gene du anui ngau lei. Herei tew ra tatpatme, chipaîme, zai hereime tatpatbe luage, ka'nggibe peu, pe pei zu ketuapat kai hingbe peu, hegimi du ketuapat kai hingbe peu zu mi du ’nchâ mâ lei. Kane kube peu, zai pa ne pe kangme zu kakekungbe peu, azangpeu zu anui haimena ne ka'nchâ lei, zai anui lei ze azangpeu gum ze anui lung nei lei. Acheu dizai ane, anai ringting gu herei ge du, anai azangpeu gum ze ’nggi ra ka'nnang kau la leu gu lei. Anui ne aize seu bam lei. Peize anui name zuane, lungzeu ne tew ze, pe suiyi ze pei lung gu lei ze, haimena ne sa ze bam lei. Zai mi du pe na lungkeu lu ze, peize a na zuane miramme bang tew lau. Peize a na zuane miramme pung a lakbe pung gu lei ze, ning lu ze mi zu lungkeube na hangkat lei ga lei. Pe na, pe name zu mâ yibe pei tew nei lei. Leu du, mâ chibe pat ra, mâ tewchibe peu pat ra, ngau makbe gene kela tew ze wang mak gu lei. Kane nang ne, i ne, chize teleu gai ra ka'nnang kau lei. Anui ne anui name du, peranchibe zai kube ziemmena lungpat ra lu nei na, anai ze peranchibe zai kube puipeu chang ra ka'nnang lei. Anui miramme ne ngau ’nggia gai ra zu ne kuâ bam ta kei lei. Techi ningching ge helai kai gai kei lei. Zai miramme nai ’nsam ra ’nran gai kei lei. ’Mpuimi ’mpeumi tew mak ze, tewchichime du teleu gai kei lei. Zai milung du di helia ne kei lei. Dezai anai name ne pehiame ruage kube pui kube peu tew ze lungpat gu lei. Pe sie de lei, pe lui de lei kacheu bane sa ta lu ze, kelaksia bambe pe sie mak, milung chei bam ra pe sie mak ze sa heli gai ne kei lei be haimena zu kiam gai lei. Nai kat mak kai nai kat kane, anai name makchai anai chame, anai ne tewdiak kaibe, anai heu ra ze pie gu lei. Chidaze, peize, anai name du, a pui a peume ne ’nran gai diakbe rachi lei ze peize sa ra tew gai ke lei. Aigene haimena zu kiam mai nei lei. Anui milung chei bam zai, kelaksia bam zai, zai miramme ne anui zu ngau na bam zai, anui ku ze, anui runne anui hang sapchu pie ne ke lei. Acheu lu ze anui haimena herua lu ze, kelaksiabe ria tew tap ta ra tew ke lei. Acheu mak tina, nang ne tewhingbe leine nang name ne tew wang dai gu lei. Nang ne kangam sak ge nang name lei ze ngam wang dai gu lei. Zai nang chu miram ne kana sak ge nang name zu lei ze ’nna ze lungwang dai gu lei. Chidaze, chunage nang gu herei ze ’nggi zu lau. Mâ kechime ne rang lei. Ziemmena haimena pa ’nchui chui ge pe sui i kam bam la leu gu lei. Kane, mâ kechibe peu, mâ kechibe pui ne pe sui ibe sat kane chamcheibe la lei kacheu lei. Chiziegene, anui lei ze miramme gum ze lungtau ra, zaine miramme ne, mâ kechime ne, lung yime ne, lungbe gut ze lungtau ra hangge anai lei ze ’nggi ke lei. Anai hei ge, anai gu rehei ge, anai ne tewchang lak zai zu, anai ’nran gaibe ziegene, anai name rehei â ne anai suna i bi zat gu lei. Zai anai name rehei suna, anai chame rehei na i tap ze lung di gu lei. Acheu mak ti zai â ne, dau de lei, pelui de lei, pesie de lei, heube runne, anui sa bam di tau na, anai name lei ze, anai chame lei ze, zai pechai ge lungkeu daime lei ze, pelui pelui ze anui lung bam gu de lei. Chiziegene, chunage nang gu herei ze ’nggi zu lau ze haimena zu kiam gai de lei.